Адыгэбзэкӏэ ди нэтынхэм адэкӏэ пыдощэ. Фӏэхъус фызох нышэдибэ зэманыр къыддезыхьэкӏыну мурад зыщӏа дэтхэнэми. Сыту насыпышхуэ пщэдджыжьым дэуш бзухэм я макъымрэ щхьэгъубжэмкӏэ къихь епэрымэ гуакӏуэмрэкӏэ махуэщӏэр ебгъэжьэну. Ауэ псом нэхъ насыпыжыр уи унагъуэ нэху укъыщекӏарэ, укъэзылъхуа, къыбдалъхуа уи бын я нэгу ущӏэплъэу гукъыдэжыр абы дэбгъэушынырщ. Апхуэдэ дуней зыухуэр хуабагъэ зи унагъуэ илъ зэщхьэгъусэ зэгурыӏуэхэрщ. Вакӏуэжылэ щыщ Къумыкъухэ Мухьэдинрэ Надеждэрэ илъэс 203 хъуауэ зэдопсэу икӏи ятеубгъуауэ къащӏэхъуа быным ящхьэщытщ. Адыгэ унагъуэм и псэр нэхъыжьырщ. Абы я жыӏэ щӏэдэӏурэ я чэнджэщым тету псэуныр я гурыфӏыгъуэщ. Ныбжь хэкӏуэта зиӏэм егъэлеяуэ пщӏэ здыхуащӏ, нэхъыжьыгъэр здагъафӏэ унагъуэщ вакӏуэжылэдэсхэу Къумыкъухэ зэщхьэгъусэ Мухьэдинрэ Надеждэрэ. Мыхэр насыпыфӏэу, зэгурыӏуэу, зэрыӏыгъыу зэрыпсэур зэрыжылэу я щапхъэщ. Пщӏэ зыхуэпщӏу, къэбгъэлъэгъуэну, уадэплъеину унагъуэ куэд диӏэ. Ахэм ящыщ зы Къумыкъухэ Мухьэдинрэ Надеждэрэ я унагъуэр. Бын хьэлэмэтыр зэдапӏауэ, зэгурыӏуэу, пщӏэ зэхуащӏыжу, унагъуэм бэрэчэтыр илъу, нэмысыр илъу къызэдэгъуэгурыкӏуауэ дадэ нанэ. Илъэс бжыгъэфӏкӏэ зы гъуэгу узэдытетыным пэщӏэдзэ иӏэщ. Абы и лъабжьэщ зэщхьэгъусэхэр къызыхэкӏа унагъуэхэри. Узэплъэкӏыжрэ гукъэкӏыжхэм ухыхьэжмэ, куэди я нэгу щӏэкӏащ. Ирехъу ар гуфӏэгъуэ е гукъеуэ. Мухьэдин илъэс пщыкӏущ нэхъ мыхъуу и анэр дунейм ехыжри, гъащӏэм и гущӏыхьэр щӏэх къылъысат. Дэ нэрыбгих къыдгъэна. А нэхъ цӏыкӏу дыдэр пщащэ цӏыкӏу, си шыпхъу цӏыкӏур илъэсищым иту къэна. Арати, ди адэм, ди анэм и дэлъхум Зеикъуэ щыщт, Дыщэкӏэ. Абы сытми къалъэӏурэ ерагъыурэ яӏиха хъуа, а цӏыкӏур абы щипӏа. Мыбдеж нэхъ тыншын хъунт, бзылъхугъэ имысыжым хуэдиз сабий бын къыпхуэнауэ. Ди бабушкэ псэу, ди бабушкэ ар уже тӏорысэ хъуат. Ауэрэ сытми ди щхьэ къэтӏэта хъуа. Шыкур, Алыхьым и шыкурхи, пари лэжьэр хуэгъэпсауэ, сэ сыхурэ дыгъуакӏуэ, бзаджащӏэ къытхэкӏакъым. Ари Алыхьым и шыкурышхуэ къапщтэмэ. Атӏэ, зи сабиигъуэр гукъеуэкӏэ зыубла Мухьэдин жьыуэ и лъэ игъэуву щӏидзащ. Щӏэныгъэ зыӏэригъэхьэри, лэжьыгъэми зэуэ пэрыуващ. И еджэныгъэ зэманым унагъуэ иухуэну мурад ещӏри, Кувыжь щыщ абазэ бзылъхугъэ Надеждэ къешэ. Адыгэбзэ пхуэдэу сцӏыхутэкъым. Иджыри сыхоукъуэ, сцӏыхукъым тэрэзу. Гуащи пщыжьи щымыӏэжу сыкъэкӏуа сэ. Си нысэгъу нэхъыжьыр дэсу сэ сыкъэкӏуа. Си гуащэ хуэдэу слъэгъуа си нысэгъур. Жиӏэр зы махуи спэпсэлъакъым, дызэгурыӏуэу дыпсэлъа, дыпсэуа, си пщыжьри сиӏакъым, си пщыкъуэр си пщыжь хуэдэу. Сэ Пятигорск седжэкӏыщэ, мыбы сыкъэкӏуати, адэ сщыӏэу езыхэм унэ ящӏри щхьэхуэ хъуа. Сэ си пщыкъуэ нэхъыкӏэр щыӏэурэ щхьэгъусэрэ езырэ мыдей псэуа. Къэзыухри сэри лэжьэн щӏэздза, си щхьэгъусэри лажьэурэ си пщыкъуэм къичэри, ари унагъуэ щхьэхуэ хъуа. Нобэ къыздэнэсми дызэкӏэлъокӏуэ, дызэролъагъу. Еплӏанэ си пщыкъуэри къичэри, ари итчыжри. Зэнысэгъухэр зэшыпхъу хуэдэу дызэролъагъу нобэ къыздэсам. Зы махуи псалъэ къытхэхъуакъым. Ди бынхэр фӏы дыдэу зэролъагъу. Сэ зы къуэрэ пхъуитӏрэ сиӏи, си пхъуитӏыр адрейм я къуэхэм я цӏэ джаӏэкъым. Мыскӏэ ласкову сытура, Зифушкэ сыт жаӏэри апхуэдэу кърашэкӏ. Сыщӏегъуэжыну зы махуи хъуакъым. Сыкъихьэри унагъуэ, зы махуи сыщӏегъуэжакъым. Сэри сыкъызыхэкӏар срапхъу закъуэт. Мыбыкӏи зэи сигу хагъэкӏакъым. Фӏы мыхъумэ, ӏей зэи сагъэлъэгъуакъым. Мис апхуэдэ лъабжьэ быдэрэ щапхъэрэ яӏэщ иджыпсту хуабагъэр здилъ Къумыкъухэ я унагъуэм. Арагъэнщ сыт и лъэныкъуэкӏи даущыншэу зэщхьэгъусэхэр къыщӏызэдэгъуэгурыкӏуэр. Иджы езым я гъащӏэ еплъыкӏэ яӏэжщ. Къызыхэкӏахэм къыхуагъэна зэхущытыкӏэр къынахьэсащ нобэм. Къащӏэхъуа я бынищри аращ зыщӏапӏыкӏар. Псом нэхъыжь дыдэр бабушкэ хъуа, сэ правнучкэ сиӏэ хъуа. Амирэ цӏыкӏу илъэсиплӏым ит. Жытӏэр ящӏу есахэ. Зэи зы махуи къытпаубыдаӏэкъым, къытпэпсэлъакъым. Сипхъу хуэдэ си нысэр. Сипхъухэми а жызымыӏэн ӏэджи жызоӏэ щэхуу. Унагъуэу узэрыкӏар нэмыкӏ унафэ щыӏэ. Узыхэхьам затебгъэхуэн хуей, узэгурыӏуэн хуей. Ухуейуэ ущыкӏуакӏэ, уэйтӏур узэгурыӏуэм, узэгурымыӏуэн щыӏэжкъым. Уэ уи анэ фэ еплъмэ, узыхэхьам анэ иӏэм, уи гуащэми фэ еплъыну, ауэ узыхэкӏам декӏэ уи анэрэ уэрэ фызэгурымыӏуамэ, адэкӏи узэгурыӏуэнукъым. Унагъуэ щыхъукӏэ схуэдэри мэхъу, хьэлъагъэ гуэрми уолъагъу, хъерыгъуи уолъагъу, псори зэдэпӏэту, узэгурыӏуэныгъэм нэхъыфӏ щыӏэкъым, конечно. Атӏанэ тӏэкӏуи зыр зым зэхуэбгъэкӏуатэу щытын хуей, узэгурыӏуэн щхьэкӏэ. Амыхъумэ, сэ сыправ, уэ нэхъ сэра нэхъ прав жыпӏэу зэпыувэ хъунукъым, сэ къызэрызгурыӏуэмкӏэ. Быным адэ-анэм кърита гъащӏэм и пщӏэр зэхищӏыкӏыу щытын зэрыхуейр зыхагъэзэгъа щӏэблэм жыӏэщӏэу къызэфӏах псэукӏэм къыдэкӏуэ лэжьыгъэхэр. ӏэщым я гъэшхэгъуэ пӏалъэр къэсащи, Къумыкъухэ я хапӏэм къыщытэдж къуэрылъху Беслъэн, сыт щыгъуи хуэдэу, псыр пэгункӏэ ӏуэм ирехьэ. Дадэ щӏыгъуу мэкъуэщымкӏэ еунэтӏри, мэкъу зэтеӏуэнтӏам танэхэм я шхалъэм дилъхьэну мэкъур къыхех. Ар есауэ къегъэӏэрыхуэ, зэрыцӏыкӏурэ ирагъэлъэгъуа лӏы ӏуэхур. Дадэ Мухьэдин гушхуэу кӏэлъоплъ къуажэ гъащӏэм хуэгъэпсауэ къэтэдж щӏалэ цӏыкӏум. Дади сэри лэжьыгъэ хадэкӏи блымкӏи пари зыщӏыпӏи дыхыхьэжкъым. Нысэмрэ кӏалэмрэ мыст ящӏыр. Зэрахьэ. Кӏалэ цӏыкӏур десятый классыр къэкӏуэжмэ и адэ доӏэпыкъу. Ауэ пщащэ цӏыкӏур Майкоп йоджэ щыӏэкъым. Зы къуэрэ зыпхъурэ яӏи. Къуажэ ӏуэхумрэ хадэ лэжьыгъэхэмрэ къуэмрэ нысэмрэ къылъамыгъэсми, Надеждэ унагъуэ лэгъупыр ӏэщӏэлъщ. Лэжьапӏэкӏэ, еджапӏэкӏэ зэбгрыкӏа быныр къекӏуэлӏэжмэ, я шхыныр хьэзырщ. Псом хуэмыдэу, анэшхуэм и ерыскъыр зыпищӏын щыӏэкъым и къуэрылъхум. Шыпсэр хьэзыр хъуащи, шэджагъуашхэр ӏэгум иту нанэ къыхущӏехьэ. Анэшхуэм къуэрылъху-пхъурылъхухэм яхуиӏэ фӏылъагъуныгъэр мыухщ. Щыӏэу къыщӏэкӏынкъым къыпщӏэхъуа щӏэблэм къыпхуигъэуш гурыщӏэм нэхърэ нэхъ гуащӏэрэ нэхъ къабзэрэ. Нэхъыжьхэр зыхуейр и быным и насып илъагъунырщ, и дэрэжэгъуэм куэдрэ хэтынырщ. Сыт хуэдэ еплъыкӏэ щымыӏами, цӏыхум бгъэдэлъ, зэрихьэ дахагъэм къежьапӏэ егъуэт. Ауэ дэнэ ар къыздежьэр? Упщӏэм жэуапу игъуэтыр зыщ, дахагъэр къыздежьэр унагъуэрщ. Сыт хуэдэ теплъэ абы адэкӏэ иӏэнуми зэлъытыжар дэращ. Атӏэ ар хуабагъэрэ щабагъэрэкӏэ гъэнщӏауэ щыгъэпсащ Эрсакон дэс Кхъуэнэхэ я унагъуэ хьэлэмэтым. Кхъуэнэ Аминатхэ я зы махуэ къызэрыгуэкӏыр зэрыдетхьэкӏам фыкъыхэплъэ адэкӏэ. Унагъуэм и лъащӏэр зэфӏэзыгъэувэр адэшхуэ-анэшхуэхэращ, и пкъыр зэтезылъхьэр адэ-анэрщ. Адэкӏэ быныр къащӏохъуэри, заубгъу, зашэщӏ. Эрсакон дэс Кхъуэнэхэ Муратрэ Земфирэрэ я ныбжькӏэ щӏалэхэщ, ауэ быныфӏэхэщ. Пхъуитху къащӏэхъуащи, ахэр я лъэ зэрытрагъэувэным пылъщ. Анэшхуэр жьэгу пащхьэм дэтщи, абы и жыӏэ щӏодэӏу, и щӏэгъэкъуэныр зыхащӏэ. Пщэфӏапӏэм къуэнымэ-бжьынымэр къыщӏригъэхыу шхыныгъуэ зэмылӏэужьыгъуэхэр яхуеупщэфӏ. Аминат къуажэм щыцӏэрыӏуэщ адыгэхэм къадекӏуэкӏ пасэрей шхынхэр ӏэзэу зэрипщэфӏымкӏэ. Мис апхуэдэуи и гуи и пси къихауэ унагъуэ гъащӏэм хэтщ. Жыхэфэгум тет и нысэр зэримыгъэгужьеиным пылъщ, егъэгушхуэ, къуэрылъхухэр ядепӏ. Си унагъуэ къихьа си нысэ цӏыкӏуращи, сипхъу хуэдэ. Пхъуитӏ сиӏэщи, ещанэу сиӏэ. Зы махуэ сигу хигъэщӏакъым, сыт жызмыӏами, зыкъызэпигъазэу зы псалъэ зы махуэ къызжиӏакъым, Алыхьым и шыкуркӏэ. Илъэс бжыгъэ мэхъу си унэм къызэрихьэрэ, зы махуэ уейт жэуэ псалъэ ӏей зэжытӏакъым. Абы сыщогуфӏыкӏ, Тхьэр арэзы къыхухъу, хэт и анэ и адэ зыгъэсами, Тхьэр арэзы къахухъу. Си цӏыкӏу къысхэхъуахэр, Алыхьым и шыкуркӏэ, си пщащитхур Ялыхь гъащӏэ къат. Сащогуфӏыкӏ икӏи къысщогуфӏыкӏ езыхэри школым къикӏыжхэмэ, зыкъызамышэкӏыу, ӏэмыплӏэ къызамышэкӏыу, ба къысхуамыщӏу, мыр къыщӏыхьэжакӏэ, мыри апхуэдэ къабзэу зэкӏэлъхьэужьу къыщӏохьэжхэри. Зыкъызамышэкӏыу ба къысхуамыщӏу зыщӏыпӏэкӏи кӏуэнукъым. Нэхъыжьитӏыр медым хуоджэ, врач тхъуну тхуей жаӏэ. Ахэр езыхэр зыхуейхэра сабийхэр езым къыхах мыстыра. Эс мобы тхуеджэну жаӏэмэ, абы нэмыщӏ езыхэр зымыстхэра иджысту профессие зыхуейхэр. Зыр барабан соуэ жери макӏуэ, зыр волейбол, апхуэдэ къэрабзэу волейбол жери макӏуэ, танцевальнэ жери макӏуэ. Мыдрей тӏуращи, апхуэдэ къэрабзэу абы и гъусэ хъу, апхуэдэ къэрабзэу ахэри зыщӏыпӏи зыкъыкӏэрагъэхукъым. Ущыс хъунукъым, быныр, сабийхэр быпӏын хуей, ебгъэджэн хуей, зыхуейхэр псори мыст яхуэпщӏын хуей, хуомыгъэныкъуэу. Сэ къыздэӏэпыкъур си гуащэращ. Ар си анэ етӏуанэ. Абы зыкъызыщӏимыгъакъуэмэ, пари схуэщӏэнутэкъым. Сабиитхури машалыхь мэдаӏуэхэр, жыпӏэу хъуари ящӏэр. Зэи парикӏи къыпыпсэлъэжынухэкъым, узыхуэмей пари ящӏэнукъым. Нэхъыжьхэм ядэӏуу, нэхъыжьхэм пщӏэ хуащӏу, мис апхуэдэу догъасэ хуэм цӏыкӏурэ мыстрэ. Бынитхур зыхуей хуигъэзэн папщӏэ Мурат и лэжьыгъэ нэхъыщхьэм къыдэкӏуэу, губгъуэ ӏуэхухэри пщӏантӏэ ӏуэхухэри зыдехь. И щӏыбагъымкӏэ ӏэщхэр щызэрехуэ. Мыбдеж хъыджэбз нэхъыщӏэхэр жану къыдоӏэпыкъу, щынэ ӏэрыпӏ цӏыкӏу яӏэщи, ари ягъашхэ, щӏыб ӏуэхухэм иужь анэмрэ анэшхуэмрэ я жыӏэр ягъэзащӏэри нэгузыужь зэмани къагъуэтыж. Дауэ махуэр вгъакӏуэр? Пщэдджыжьым школым докӏуэ, абдей доджэ, дыкъэкӏуэжмэ, дыджэгуну тфӏэфӏ. Сыт хуэдэ джэгукӏэ фызэрыджэгухэр? Настольнэ джэгукӏэ доджэгу. Ар сыт хуэдэхэ? Монополия, карты. Хэт текӏуэр абдей? Ну, пока сэра. Хъыджэбз цӏыкӏуитхум я нэхъыжьхэр нобэ еджакӏуэ къалэм щыӏэщи, нэхъыщӏэхэр яхуозэш. Ахэр поплъэ тхьэмахуэ махуэ зыгъэпсэхугъуэхэм зэдрахьэкӏыну зэманым. Си пхъу нэхъыжьра пшынэ еуэри къыщекӏуэлӏэжкӏэ, ар къыщыкӏуэжкӏэ мэтӏысри пшынэ йоуэ, я задание ящӏа нэужь мэтӏысхэри, зыр къофэ, зыр пхъэдзэч йоуэ, зыр уэрэд жеӏэ, зыр барабан йоуэ, мис апхуэдэу яӏэтхэ. Бын куэдыр фӏы, бын куэдыр уиӏэмэ. Сыхуейт сэ иджыри си нысэр иджыри зэ зы цӏыкӏу къытхуихьыжыну сыхуейт, щӏалэ цӏыкӏуу. Бын куэдым уагъэгуфӏэ. Куэду уиӏэмэ, зым зым езыхэр зэроӏэтыж, зэшыпхъухэр, зэкъуэшхэр. Щыӏэщ унагъуэ дахагъэр дыгъэм пагъэлыду, щӏылъэм кърахьэхыу, уафэм драхьейуэ, псэм ехуэбэкӏыу, гур игъэину. Зи лъэр быдэ, хабзэ-бзыпхъэр дахэу зыдилъ унагъуэр гъащӏэм дэбакъуэу щытынущ. Ар жьапщэ инми пэувыфынущ, зэман хьэлъэми хэпсэухьыфынущ. Мис апхуэдэ унагъуэщ Кхъуэнэ Муратрэ Земфирэрэ яухуар нэхъыжьхэм я жьауэм щӏэткӏэрэ. Унагъуэ зыщӏахэр жьы хъуху зэдэпсэунми, ахэр быныфӏэ хъунми я лъабжьэр зыщ, лъагъуныгъэрщ. Зэпсэгъухэм зы защӏамэ, абы къыпокӏуэ гугъуехьхэмрэ гъащӏэ лъэпощхьэпохэмрэ зэрыӏыгъыу пхыкӏыныр яхузэфӏэкӏыныр. Лъагъуныгъэ ӏуэхум тепсэлъыхьыныр ди лъэпкъ хабзэу щымытми, ар цӏыху гурыщӏэщ. А гурыщӏэр зыгъэвахэмрэ зи гум щызыгъафӏэхэмрэ насыпыфӏэу залъытэж хъунущ. Абы усакӏуэхэри тхакӏуэхэри хьэщыкъ ещӏри, тхылъымпӏэм догуашэ псэм и щытыкӏэмкӏэ. Лъагъуныгъэр гурыщӏэ кууэ щытми, адыгэм ар гушыӏэ е щӏагъщӏэбзэм щригъэувэ щыӏэщ. Апхуэдэщ Шэджэм щыщ Сандро тхыгъэм къытещӏыкӏа спектаклым къыщыхьа теплъэгъуэр зытепсэлъыхьри. Къызжыӏэт, дэ дэнэ уздэжэр? Къэувыӏэ, си псэ ирикъунщ. Укъысхуеплъэкӏыурэ нэбгъузкӏэ, уэ уздигугъэмкӏэ уекъун, сыщыхъужынукъым уи гъусэ. Сэ къызгуроӏуэр ди губгъэн, къызохьыр нобэ уи жанагъым. Арщхьэкӏэ си гур къопкӏыр гъэм, зэтызоӏыгъэр сэ ерагъыу. Абхъаз тхакӏуэ Искандер Фазиль и Шэджэм щыщ Сандро тхылъым къытещӏыкӏа режиссёр Емкӏуж Анзор игъэува гушыӏэ спектаклым и япэрей гъэлъэгъуэныгъэр Черкесск щызэхэтащ. Мазэ бжыгъэкӏэ гъэхьэзыра лэжьыгъэм къришэлӏат еплъыпӏэм щӏэз хъуа театракӏуэхэр. Бемырзэ Зураб адыгэбзэм иригъэтӏэса романыр утыкум кърахьащ гушыӏэрэ ауанрэкӏэ гъэнщӏауэ. Авторым и бзэ къызэрымыкӏуэмрэ лъэпкъ нэщэнэмрэ, Шэджэм къуажэм щыпсэу лэжьакӏуэжьхэмрэ пщыхэмрэ я псэукӏэр, лъагъуныгъэр сыт щыгъуи псэм ехуэбылӏэу, хабзэр яӏэту зэрыщытар къызыхэщыж теплъэгъуэхэр щӏэсхэм зэуэ я гум дохьэ. Зэриублэр зэпсэгъухэм я сэмэркъэу зэпэджэж зэпсэлъэныгъэмкӏэщ. Сандро и гурыщӏэр къитӏэщӏыным теукӏытыхьурэ къызэрекӏуэкӏыр и псэгъум къреудэкӏ къыдогушыӏэри утыкум йокӏыж. Гуащэ! Си лъагъуныгъэм и хэкӏыпӏэ сылъыхъуэу сыхэту, Аслъэн къызбгъэдыхьэри, Гуащэ сигу ирихьащи къэсшэнущ. Езыми жесӏати, арэзы хъуащ, щыжиӏэм сыкъэуӏэбжьащ. Жесӏэнури сыт? Сэри сыдихьэхащи, къомышэ жысӏэну. Уэри уи арэзыныгъэ жепӏэххэу иджыри пари схуэщӏэж. Ди япэкӏэ си ныбжьэгъум укъыкӏэщӏэздыгъукӏмэ, адэкӏэ дауэ сызэрыпсэунур? Апхуэдэ икърар нэхъ симыӏэу. Куэдщ. Фӏыкӏэ ущыӏэ. Сэри сигу зыгуэр пхуилъащ, ауэ абы гъащӏэ иӏэжкъым. Уи дзыхь сыхэмых. Сэ зыгуэр къэзгупсысынщ. Режиссёрым и бгъэдыхьэкӏэ гъэщӏэгъуэнымрэ Акъ Мухьэрбэч и цӏэр зезыхьэ драмэ театрым и актёрхэм я джэгукӏэмрэ пасэ зэманым ухешэж. Мыбдеж я щыгъынхэм щегъэжьауэ псори тегъэпсыхьащ театракӏуэр зи гугъу ящӏ лъэхъэнэм хишэным. Си ныбжьэгъужь, нобэ си гъащӏэм зихъуэжынущ. Къуажэм гъунэгъу дыхъумэ сэ лъэныкъуэ зезгъэзынущи, адэкӏэ ди адэм и губжьри и хабзэри уэращ зытеуэнур. Тхьэ уигъэпсэу, си ныбжьэгъу. Нобэ хуэдэ махуэ укъыскъуэтщ. Уэрай сыбгъуэтам. Э? Аракъэ, а ныбжьэгъу щӏыжаӏэр зы. Мыр Гуащэкъым! Ди гъунэгъуу и бгъум щытыр жыпӏа, аращ къэсхьар сэ. Мэ! Нтӏэ зэрахъуэжагъэнщ къындыгу, езым уеплътэкъэ, здэщытым уемыплъу. Емкӏужым спектакль гъэувыгъуэ къэс къигупсыс щӏэщыгъуэхэм языхэзу мыбдеж ныбжьыщӏэхэр теплъэгъуэм къыхешэр. Езыхэри цӏыхухэр зыхамыгъэгъуазэу ролым и пкъым йохьэхэри я гъэзэщӏэкӏэм и фӏагъым йогугъу. Абыхэм дашэх лъэпкъ гъуазджэр зыфӏэфӏ театракӏуэхэр. Яупщӏрэ яхьрэ? Дауэ ар уи нэгу зэрыщӏэбгъэхьэр? Уи махуэ фӏыуэ, пщащэ зэпэхъурей! Уи дэлъхуитӏхэм я жагъуэ мыхъунмэ, тӏэкӏу упыздыгъукӏынут, жысӏэу сыныбгъэдыхьэну ара? Ущармырами, си нэӏу щхьэ къиптхъа? Уи нэра къистхъын хуеяр? Гъэзэщӏэгъуэ дэтхэнэри дыхьэшхэнщ. Языныкъуэхэр гуфӏэгъуэщ, языныкъуэхэр щӏэнэкӏалъэщ, адрейр ауанщ, мыдрейр щӏагъщӏэбзэщ. Сщат, жи, модрейр-щэ? Жылэр къыщӏэплъу къетлъэфэжьауэ кӏуэжыну етхужьэжыну. Модрейр епхужьэжти. Модрейм езым дэ дрихужьэжащ, езыр щигъэтыжауэ. Нтӏэ, сыт иджы Гуащэ къыхуэдгупсысыну жыпӏа? Сщӏэкъым, си ныбжьэгъу. Сщӏэкъым, уей сымыщӏэ. Сэ соцӏыху сэ мы ӏуэхум и хэкӏыпӏэр. Нтӏэ псынщӏэу жыӏэт, хьэй, уэрэ игъащӏэкӏэ уи щӏыхуэ стелъынукӏэ. А хэт и щӏыхуэ? Зы гуу гъэшха къэгъэувыжи аращ. Догуэ, согъынщ, си ныбжьэгъу, жыӏэт. Хъунщ тӏуми, ауэ апхуэдэу щыхъуакӏэ, къущхьэхъу сыбгъэшхахэм ящыщ. Хъунщей, жыӏэт. Гуащэ, сэ Сшэнщ! Ӏэхъу! Дауэ зэрыпшэнур? Дауэ зэрысшэнур? Укъыдэсхыжурэщ зэрысшэнур. Мыстэ, фи деж хэт ядэну ӏей дуней зэхэлъ къапщэу? Ӏэхъу! Ди дежхэр цӏыху къызэрыкӏуэщ, я пщӏэнтӏэпскӏэ мэпсэуж зэрытщӏэщи. Хэт яхуэсшэми ядэнущ. Мыстэ, езы езы Гуащэ идэну пӏэрэ? Сэ сшэну жысӏауэ нэгъуэщӏ гуэрым ишэжу. Дауэ пщӏынкъэ? Уэ сыт уи лажьэ? Нысашэкӏэ епщэжьакъым. Къыщӏэтхьар уэрауэ дгъэбелджылакъым, зыри жэтӏакъым, ущӏегъуэжами ищӏэкъым. Ущӏегъуэжыну щхьэусыгъуэ уиӏэ? Уиӏэщ! Езыра зи лажьэр, пщым и къуэм зэрыдэкӏуэр ищӏэтэкъэ? Эндурэцил зэрыхэлъыр щхьэ занщӏэу къыбжимыӏарэ? Мы зыкъэгъэлъэгъуэныгъэмкӏэ къызэӏуахащ Искандер Фазиль и творчествэм и напэкӏуэцӏыщӏэхэр. Адыгэ драмэ театрым и актёрхэмрэ режиссёрымрэ ялъэкӏащ гушыӏэр щӏэнхабзэм и зы ӏыхьэу зэрыщытыр къагъэлъэгъуэн, зыхуагъэувыжа къалэныр ягъэзэщӏэн. Сыт унэӏум къыщыщӏар? И дэлъхухэр куэдкӏэ къыкӏэлъыуэ къафӏыдэсхащ. Фочышэр моуэ бгъэдэтащ. А сымыгъуэ дыдэрэт, уаукӏти зэшэзэпӏэу. Ди къуажэу апхуэдэ дыдэу защӏу-тӏэ. Уэркъ лъэпкъщ-тӏэ, пагэщ. Эндурэц гуэр уи гугъэ? Тхьэ, нысэ бзаджэ къэфшамэ дытревгъэхьэжауэра? Уэрей, хъыджэбз щэхукӏэ, бадзэ тӏысамэ имыгъэтэдж. Гъэ, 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 гъэсащ! Сахь жэуэ и макъ зэримыгъэӏэта. Апхуэдизкӏэ гъэсащ. Зыхьри итат абы тхьэ, и макъ зригъэӏэтынт. Уэри, Сандро, сынохъуэхъу, нысэ цӏыкӏу къэпшар унагъуэ пкъо ухъу. Сыгуфӏащ икӏи си гуапэ хъуащ си деж теши къызэрепшэлӏар. Нтӏэ, ауэ арэзыуэ ущытмэ, нысашитӏри зэгъусэу дыщӏынщ, дауикӏ фызэныбжьэгъущ. Нтӏэ, фи нэчыхьри тӏуащӏэ тщӏымэ, нэхъ быдэ хъунщ. Илъэс куэдкӏэ зэдэпсэу унагъуэ быдэ, унагъуэ быныфӏэ дэтхэнэри насыпыфӏэу зэдрепсэу. Лъэпкъыр быдэщ, быдэм унагъуэр, жызыӏа уэрэдусым и псалъэхэр Тхьэм гъащӏэгъэлъагъуэ яхуищӏ адыгэ и быным. Зэгурыӏуэныгъэр унагъуэ къэс щытепщэу къыщӏигъэкӏ. Махуэ хъер псоми фытрихьэну сыфхуоупсэ.